Pozdrav! Danas ćemo igrat Minecraft. Nati! Di si? Tu! Jedi! Dobro, hvala. Evo, uzalimo svo drvo kaj možemo naći i idemo delat vrt. Napravi motiku, Nati kamenje. Di je jebeni buket lave? Ti si jebeni. Di je lava? Kava? Jebo ti vredu potrебamo lavu! Pa kaš? A sad lava? E pa vidiš, nemamo ju! Dobro, ti ovdje raščistiti mjesta za vrt, ja idem po lavu. Lavu, evo našao sam ju. Super. Ja bom lavu tu tak stavil za sad. Joj, čubre. Mrkvu! Teo, mrkvu smo dobili. Ja, nazdravlje. Ajde, idemo početi. Tu na ovoj peći. Ovak. I onda...
Tu tak maknemo. Kaj? Kakve ljestve? Pa to, no štenge, no? Upoj prema gore. Da, viš te, gledaj kako bi lava išla. Ovak tu, tak prema dole. Čekaj, idem ja dole sad tu da vidim kako to od dola zgleda. Evo vidiš, kako od gore bu lava tekla kroz dimnjak pa prema šparetu. Čekaj na ovo. Vidim te! Nemoj me! Nemoj! Aaaa! Pomagaj! Dobre. Joj. Sad da vodu tu prolijem. Dobro, maknulimo, pošlo je to drveno, da ne bude grdo. Čekaj sad. Joj! Čekaj samo malo. Bum stal tu lavu. Joj, pa nemam kramp. Čekaj, imaš ja tik. Vidim ti ja bruce. Čekaj. To strgaj. Sad ovaj tu blok. Čekaj! Ne ide valjda do dole! Dobro, ne ide. Krivo sam tam nekaj napravio, čekaj idem brzo popravit. Ide! Ide! Ne, ne, ne! Pa zakaj si tu opet kamenje stav, pa to si sad malo prije strgal. Ne strgaj to! Ne! Čekaj. I ovo tu? Čekaj, kaj si to napravil? Čekaj! Brzo idemo dole! Ovo to!